Güne Bakış Gazetesi, Ezgi Alp. Takıma geleli 4 haftalık bir süreç oldu ama tabii bu haftaları da cezalı olarak geçirdi. Oynayamasa da antrenmanlarda takıma adaptasyon süreci nasıl devam ediyor? Geçtiğimiz gün yayınlanan videoda da özellikle Salih ile olan iletişimi çok beğenildi. Kendisi adaptasyon süreci hakkında neler söylemek ister? Je pense que mon adaptation s'est bien passée parce que le collectif, les coéquipiers sont bien, ils m'ont bien pris et je suis vraiment content pour ça. Adaptasyon sürecimin iyi anlamda geçtiğini düşünüyorum. Hem kolektif açıdan hem bireysel açıdan iyi geçti. Takım arkadaşlarım da beni gerçekten çok iyi karşıladılar. Bu açıdan iyi geçti ve iyi bir yerdeyim. Yunus Emre Sel, Sabah gazetesi. Öncelikle kendisine merhaba, hoş geldin diyoruz. Geçtiğimiz sezon Lig 2'nin en önemli oyuncularından bir tanesi olarak gösterilmişti. Trabzonspor'u tercih ederken onun adına en belirleyici etken ne oldu? Kulübün kendisine gösterdiği ilgi mi, yoksa Cervinho, Zokora gibi isimlerden de burayla ilgili fikir aldım, bunu merak ediyoruz. Je n'ai pas particulièrement parlé avec des anciens joueurs de la Côte d'Ivoire, mais Trabzon, ils m'ont dit que c'est un grand club avec plein d'ambition, qui ont un bon palmarès, en plus ils jouent au football, ce que j'aime bien. Donc c'est pour ça que je suis venu ici. Özellikle eski fil dişili oyuncularla konuştum diyemem. Ama Trabzonspor'un bana göstermiş olduğu ilgi ve futbol tutkusu, futbol oynamaya yönelik ilgisi beni gerçekten cezbetti ki benim de en çok sevdiğim şeylerden biridir. Nurgül Günaydın, Futbol Arena, Demirören Haber Ajansı. Trabzonspor'da hedefin nedir? Yani genç bir oyuncu olarak Trabzonspor'dan buraya gelen genç potansiyelli oyuncular Avrupa'da kolaylıkla transferi oluyor. Bir de Süper Lig'le alakalı neler söyleyecek? C'est la première question. Et deuxième question, vous pensez quoi du championnat turc? Première question déjà. Déjà, moi, je suis venu à Trabzonspor, j'espère élever le club, pas précisément élever le club tout seul avec les coéquipiers. Je veux aussi gagner des trophées, ce qui est normal. Je veux que le club termine parmi les top de ce championnat. Et avec le championnat, je pense que c'est un très bon championnat, très élevé, avec beaucoup de grands joueurs qui payent beaucoup de grands joueurs, un championnat bien élevé. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Buraya gelmekteki amacım kulübü yukarılara taşıyabilmek. Tabii ki de kupa kazanmak. Bu gayet normal bir şey. Yukarılarda, ligde sıralamalarda yukarılarda bitirebilmek. Bunlar normal şeyler zaten. Ligle ilgili de ligin iyi bir lig olduğunu biliyorum. Büyük oyuncuların geldiği, büyük oyuncuların oynadığı başarılı ve zorlu bir lig. Hasan Tuncel 61 saat. Seni keşfeden Fransız ekibi Bastia'nın scoutu Pierre-Paul Antonetti oyun tarzının Verratti'ye benzediğini söylemişti. Sen tarzını kime benzetiyorsun? Kendini nasıl tanımlarsın? Bir de Trabzonspor'a transfer olmadan önce bir kırmızı kart durumu meydana gelmişti. Oynamadığın maçta bu hareketi yapmana neden olan şey neydi? Mon style de jeu. Je suis un joueur percutant qui n'a pas peur de prendre des risques, j'ai dit déjà. La raison pour laquelle j'ai pris un carton rouge, en fait c'est un carton rouge un peu, je ne vais pas dire bête, mais justifié. Et j'ai pas envie de partir encore sur ce sujet. Mon objectif actuellement c'est de me concentrer sur Trabzonspor et aider l'équipe. Oyun tarzıma bakacak olursak ben ritmi olan, risk almaktan korkmayan cesur bir oyuncuyum. Bu şekilde tanımlayabilirim. Kırmızı karta gelecek olursak bu aslına bakarsanız çok konuşmak istemediğim bir konu. Ben şu an artık Trabzonspor'a geldim ve bu konuya buraya Trabzonspor'a odaklanmak istiyorum. Tuncay Lakos, Haber 61. Fatih Hoca da kendisiyle ilgili olumlu referanslar verdi ama şu andaki bireysel anlamda kendi performansını nasıl değerlendiriyor? Bundan sonraki süreç için hedefleri Trabzonspor için ne? Individuellement, j'ai pas joué de match officiel, donc je peux pas donner une performance. Mais mon objectif pour Trabzonspor, c'est d'aider l'équipe, être au service du collectif, aider le coach,
être toujours à l'écoute du coach pour toujours bien jouer. Ne yazık ki hala henüz bir resmi maç oynayamadığım için performansımla ilgili bir şey söyleyemiyorum. İlk olarak bir resmi olarak maça çıkmak istiyorum. Benim buradaki hedefimle alakalı da takıma, hocamıza ve arkadaşlarıma yardımcı olmak. Veysel Mete Kılıç, Kuzey Ekspres gazetesi. Gaziantep spor maçının sonunda teknik direktör Fatih Tekke kendisinden övgüyle bahsetti. Hocayla arasındaki ilişkiyi açıklayabilirim. Hocayla nasıl bir ilişkisi olduğundan bahsedebilirim. Déjà le coach c'est un très bon coach, il m'a bien pris. Il était gentil avec moi dès le début, il a été vraiment formidable. Il m'aide pour mon adaptation et pour ça je le remercie. Hocamız iyi bir hoca. Beni buraya aldı ve beni hoş karşıladı. Bana en başından beri yardımcı oldu. Adaptasyonuma da yardımcı oldu. Bu açıdan ona çok teşekkür ediyorum. Serkan Genç, Kadırga TV. Tabii ligi nasıl değerlendiriyor oyunsal anlamda onu merak ediyorum. Teşekkür ederim. Ouais, je pense que c'est un championnat vraiment élevé. C'est un peu plus élevé que la Ligue 2. Parce que je pense qu'ils ont des top joueurs, ils jouent vraiment bien. Et pour ça, j'espère vraiment progresser avec ce championnat. Ligin üst seviye olduğunu söyleyebilirim. Lig 2'den kesinlikle daha yukarıda bir seviyesi var. Üst seviye oyunculardan oluşan, üst seviye performansların gösterildiği bir lig. Ben de bu şekilde daha iyi ilerleyebilecek, daha çok yol kat edebileceğimi düşünüyorum. Kendisini en çok hangi mevkide yani daha doğrusu orta sahanın neresinde rahat hissediyor? 6 numarada oynayıp defansif anlamda takıma katkı sağlamak mı yoksa 8 numarada hem hücuma hem de defansa yardımcı olan pozisyonda mı? En vrai, j'ai pas de poste fixe. Je veux juste aider l'équipe. Je suis là à l'écoute du coach. Je veux que le coach, où il me met, je joue. Parce que j'ai pas vraiment de poste fixe. Benim çok fix, sabit bir pozisyon tercihim yok. Takıma yardımcı olabilmek, hocamızın beni nerede görmek istiyorsa orada oynayarak takıma ve takım arkadaşlarıma yardımcı olabilmek istiyorum. Trabzonspor U19 takımı hakkında bilmiyorum bilgisi var mı ama geçtiğimiz sezon Avrupa çapında bir başarı elde ettiler. Kendisi de henüz 19 yaşında ve altyapıdan başarılı bir oyuncu olarak çıktı. Bu anlamda Trabzonspor altyapısını değerlendirmek açısından kendisi de bir şey söyler mi? Buradaki gençlerle kendi ilişkisini nasıl değerlendiriyor? En vrai, j'ai pas encore rencontré les jeunes ici. Mais j'ai eu la chance de voir le match, la finale de la Youth League. Et j'ai vu que c'est une très bonne équipe, qui ont vraiment des qualités, qui m'ont épaté vraiment. Mais j'ai pas vraiment de relation avec eux. Buradaki genç oyuncularla birebir de henüz bir iletişim kurma şansım olmadı ama final maçını gördüm. Gerçekten kaliteli ve başarılı bir ekip olduğunu gördüm söyleyebilirim.